Uknak le zeizong ngeitu na bia in zeizong na ser. Ṭhawnnak in a khatmi na bia zungzal in a hmun dingmi na bia cu ka ke ca mei-inn ka lam ca ceunak a si. Nunnak lam ding hmuhsaktu na bia in nunnak na pek. Na thisen in sual man na liam. Na fa si ding na ka thim. Zungzal nunnak na ka pek. Kan thangṭhat lai, khuaruahhar lianngan Bawi, kan biak lai, a lianngan Siangpahrang. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat, nunnak le zeizong sertu. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu a hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭha tuk i zarhpi zarhkhat chung rianṭuanmi hna rian kan ṭuannak ah siseh, inn ummi hna inn kan umnak, sianginn kainak cio ah Bawipa nih a kan zaangfah vel a kan neih i nihin ni a thawhṭhan ni ni thianghlim hna ah dam le lawm tein biakinn khat tiangin amah thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan pe i a kan pumkhawmtu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu chun tuzan lei Kan pumh hruainak ding bulletin te kha kan van zoh ṭi ta hna lai. Ai thlengmi tete a van um pah le. A dang kha cu amah ning a hong si ko nain thawngthanhnak khawh khan birthday le anniversary ca kha te kha hong i tel chih te lai i hika hin senior nih caan a van hman te lai. Kan pum hruainak dingah Bible ca ka van rel lai. Bawipa sinah lawmhnak hla sak cu zeitluk in dah a nuamh. Cungnung bik Pathian nangmah min upat in hlasak cu zeitluk in dah a nuamh. Tu caan cu hramthawknak thlacamnak si lai i kanmah le caan cio ah PowerPoint nih a van kan kahpiak lai i kanmah le caan cio ah caan hman khawh kan van i zuam te hna lai. Kan zapi thla cam hna usih. Lianngannak le sunparnak khatmi kan biakmi kan Pathian Bawipa zarkhat chung kan nunnak lam na kan hruai. Tuzing ni ceu dawh hna zong dam le lawm tein kan phak lawng si rih lo in tuchun pumnak caan ṭha hna zong dam le lawm tein na kan phak ter ca kan lawm tuk na min thiang kan thangṭhat ko. Tuchun na thawngṭha bia le hla le na sin thlaza camnak siseh dangdang tuah sermi vialte hna zong hi hika rak rami hna caah ṭhahnem santlaimi si khawhnak chimtu ngaitu caah thluachuahnak kan pek piak nangmah he kan na pehtlaihnak ah ṭhawng chin lengmang kar hlan khomi zong kan can khawh nakhnga nang nih thiang thlarau ṭhawnnak kan umpi kan pumnak caan a hramthok a lai dong tiang na kut thiang kan chanh Khrih Jesuh na min pakhat lawng bochan lunglawm zaangfah hal in thla ka rak cam ka biakmi ka Pathian nu. Amen. Kan zapi tein kan dir hna lai. Thiang khua kha ka hmuh ter tuam ka lung chung kham run ceu ter law na um na kei ca van a si Bawipa nangmah nih na kan dawt mi sual mi kha nang ca kan si tha nuam in nangmah lei kan hoi na law nak hmai kha ka hmu lai ruahnak lungṭham kha run ka pe a thiang khua kha ka hmuhter tuam ka lung chung kha run ceuter law na um na kei ca van a si lawmnak phundang tam hmanhsehlaw pangpar ṭha kha hmu hmanh ning law ka thlam rauhlau tu ah zeihmanh na zaangfahnak bantuk um lo ruahnak lungṭham kha run ka pe a thiang khua kha ka hmuhter tuam ka lung chung kha run ceuter law na um na kei. ca van a si. Nangmah lo in ceunak um lo ka lung chung kha a ceutertu vawlei harnak ceuter ko tuah lawmnak vialte nang ta an si ruahnak lungṭham kha run ka pem a thiang khua kha ka hmuhter tuah ka lung chung kha run ceuter law na um na kei ca van a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bible study. Bible study tuahnak in kan Pathian biak ah kan peh lai i tukum hi caan ka neih ahcun pei hi kei nih van tuah ning law ti te kha ka van i thim i kan hnulei zarh zarh nolh te khan Khrihfabu kong kha tlawmpal te ka van chim cang i cuti cu van peh ning law ti te kha van langhter ta ka duhmi si. I Khrihfabu kong Doctrine of the Church timi hi kan hnulei ah kan chim cang i Ecclesia kan ti. Cu Ecclesia cu tuni ah hin a thar in van langhter ṭhan u ti te kha van chim ta ka duhmi si. Cu Ecclesia cu Greek holh in a rami si i call out one tiah timi kawhmi timi kawhchuakmi tiah timi a si. Cu kawhchuakmi cu kan van peh lai i kan hnulei ah kan chim cang bantukin hi kawhchuakmi hna hi mi zeidah an si ti te kha tuni ah hin van i ruah hna u sila ti kha van langhter ṭhan ka duhmi si. Kan hnu kan chim bantukin hika kawhchuakmi hna kawhmi hna cu mi zeidah an si tiah cun thleidanmi hna cu atu nangmah le keimah zumtu hna hi kan si tiah hi call out one kan timi hmunkip kakip in kawhmi auhmi ai tongmi hmunkhat te ah Pathian a thangṭhatmi hi cucu ecclesia tiah timi cu a si. Cucu kan hnulei ah kan van chim bantukin Pathian le biaknak le pawlkomhnak timi theocratic society timi zong a si i cu lawng si loin vantlang pawlkomh tiah democracy society ti zongah timi a si. Cucu call out one in ai pehtlaimi a si. Khrih zumtu dihlak kha a huap hna i Jesuh bia ngaihnak ah a si ti te kha kan hnulei ah kan chim khawh tawk a si. Tuchun caan ah cucu van langhter ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuni ah van peh ka duhmi cu cu Khrihfabu Ecclesia kan timi hi biakam thar le biakam hlun ah zeitindah a um ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Biakam thar Khrihfabu i ṭhumhnak hrampi tiah an ti. Cucu hika biakam thar chungah hin Khrihfabu langh hmasa biknak cu Matthai Thawngṭha dal 16 18nak kan hmu i Jesuh nih a Khrihfabu a dirh i cucu cu ahcun a phuan i Matthai thawngṭha dal 16 18nak zongah Jesuh nih Khrihfabu tiah a timi Peter sin i a dirhmi kha zeidah a si tiah cun a phuannak kha hell zong nih a tei lai lo tiah a timi si. Hell chungin tei khawh lonak Khrihfabu kan si. A tho ṭhan dingmi zumtu kan si ti kha hika hin a langhnak cu a si. Cu ve bantukin hika Khrihfabu ah ecclesia timi hi biakam hlun in kan zoh a si ahcun biakam hlun ah zeitindah kan hmuh khawh ti ahcun ecclesia timi biafang hi khua chungin a chuakmi zapi kawhnak ah hmanmi a si tiah lamkaltu dal 19 41 ah kan hmu i Biakam Hlun chan lio ah Israel mi Izipt ram in a kawh hna i ramcar lei ah a hruai hna bangin Greek nih a leh hmasa bikmi Baibal Septuagint zongah hin ecclesia cu Israel mi mizapi kawhnak ah hin a hman ve ti tein hika hin a langhtermi a si. Cucaah cun hika ah Israel mi cu Khrihfabu an si. A sullam cu hmunkhat te a um ti kha a si. Mirang nih assembly tiah an ti i thianghlim dingin Pathian nih a kawhmi hna Leviticus dal 11 44 nak ah Pathian nih thianghlim tein a kawhmi hna minung an si, zumtu an si ti kha Leviticus ah langhter i asinain Biakam Thar Khrihfabu chimnak le a sullam cu a si lem lo khakha Biakam Hlun ah Israel cu Khrihfabu si tiah a langhter. Biakam Thar nih hmuhsaknak biafang Khrihfabu ca i a hmanmi biakinn temple tiah a ti. Khrih taksa the body of Christ tiah a langhter i cucu Khrih mo tiah a ti. Cu Khrih mo kan timi cu Khrihfabu timi hi Jesuh Khrih i a mo tiah kawh khawh zong a si. Bride of Christ ti zongah a langhter i cu bantuk hna hi cu Biakam Hlun chan caan ahcun thuh a rak si e a ti. Biakam Hlun ah hin cun thuhmi a rak si a langhter lo. Hi bantukin hi biathup phuang ding ah hin Pathian nih Paul a rak thim i Efesa dal thumnak relnak pathum in pahra kan rel tikah cun Paul sinah cu thuhmi cu a phuan i hika Khrihfabu ti kha a langhter. Pathian nih a biathup cu a rak phuan i ka sinah a langhter cang tiah Paul nih hin a chimmi a si. A luan ciami caan ah thuh a si nain atu ah cun phuan a si cang tiah a chim duhmi a si. Cu ve bantukin hika ah Khrihfabu kan timi hi ecclesia biakam hlun he biakam thar he langhtermi a si. Peter sin zongah Paul nih a rak chimmi cu nang Peter Greek nih cun Petros a ti lungtum lung hi lung cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai tiah a rak timi Khrihfabu kha atu ah nang le kei nih local church in kan hmuhmi cucu lunglianpi ka dirh lai a ti i Peter hi Jesuh nih zumhnak a fekmi tiah a hmuh i lungpi bantuk zumhnak ngeimi ah a chuah i Jesuh Khrihfabu cu dirh in a um lai tiah a ti. Cucu Korin dal thum Korin kuat khat dal thumnak hleikhatnak zongah Jesuh lawnglawng kha a hram ah a chia i hram dang a um ti lo tiah hika hin a langhtermi cu a si. Cun Peter kuat Peter cakuat pakhatnak dal hnih relnak pali in pariatnak ah kan hmuhmi cu Peter nih Jesuh cu a herh bikmi lung a sinak kha a phuan ve. Cu ve bantukin Isaiah 28 16 zongah Khrih cu lungpi bantukin a chim ṭhan. Cun Korin kuatkhatnak dal hra palinak zongah cu lungpi cu Khrih a si tiah a ti. Lungpi tiah kan timi hi Jesuh a si i Jesuh ah dirhmi kha Khrihfabu taktak cu a si. Jesuh a ngei lomi cu Khrihfabu ah rel khawh an si lo tiah a ti bantukin hika zawn ah Jesuh Khrih a nei lomi cu Khrihfabu ah rel an si lo ti kha hika hin a langhtermi cu a si. Cu ve bantukin nang le kei nih hika ah Khrihfabu kan ti tikah hin cu Khrihfabu cu ka Khrihfabu ka dirh dingmi cu hell zong nih a tei lai lo timi hi mi cheukhat nih cun Khrihfabu dotu le khuachia a chim duhnak a si an ti. Hell timi biafang hi Greek holh in Hades an ti i Hebrew holh in Sheol timi he aa lomi a si. Cu hmun ah cun mithi an um i cucaah hell a timi hi thihnak a chim duhnak a si. Thihnak zong nih Jesuh cu a tei lai lo a tinak a si. Jesuh nih thihnak cu a tei taktak, kan caah a tei cang tiah Hebru cakuat siseh, hika Efesa siseh kan hmu i Jesuh nih Khrihfabu caah a nunnak a pek ti kha na thinlung in i cinken peng ko tiah Efesa zongah kan hmuh khawhmi a si. A thisen hrimhrim in a cawkmi Khrihfabu kan si. Cucaah cun Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih a rak dirh i a thisen taktak i a rak cawk i a rak dirhmi si. Peter sinah a rak chim i cucu ecclesia lungpi tiah rak ti i kawh auhmi minung hna zumtu hna hmunkhat te ah kan ṭhut kan dirnak hmun ṭhenṭheknak um lo tein hi Pathian kan biaknak hmun hi Khrihfabu ti cu hika hin a langhtermi a si. Cucaah cun tuchun caan ah hika kan i pumhmi Pathian kan thangṭhatmi hi Pathian nih a kan thleidanmi mi zapi lakin a kan thleidanmi zumtu a simi Khrihfabu Ecclesia timi call out one timi mi zapi sinin auhmi, kawhmi, chuahmi kan si ti te kha tuchun caan ah Bible study ah kan van chim khawh tawk siseh law kan chimmi ṭhami um cun Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caanṭha caan sung a kan petu Pathian a si caah hmaisa bik min thangṭhat ko seh. Kan dihlak te dir ding kan sawm hna. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun amah thangṭhatnak ah a hung chuakmi zumtu u le nau, nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm timi te kha an sabik ah van chim ta ka duh. Nan dihlak Bawipa nih thar thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuchun nan hmaika ka dir hi phundang tein ka lungthin chung te khin feeling nak ka nei. Zeicahtiah atu bantuk hin ka dir pah tawn ko natein tuchun ka dirmi hi ka caah sullam tampi a nei tiah ka ruah. Nan dihlak cungah kai lawm tuk timi te kha a hmasa bik ah van chim ṭhan ka duh. Ka voikhatnak dir Khrihfabu church chairman dirhmun in tutan hi ka voikhat dir a si caah caan tawite keimah nih ka lunglawmhnak keimah kong van chim ta ka duh. Khrihfabu ai thawkka in kan tlin kan tlak lo bupi in Khrihfa upa hna cu kan si peng ko. Sihmanhsehlaw church chairman dirhmun ka dir te lai ti hi ka rak i ruah tuk balmi a si lem lo. Zeicahtiah keimah ka sining kai hngalh. Leichum ka aa ka si, ka thin a tawi, biachim holh rel ka thiam lo. Ka ruahnak le hawi ruahnak zong a canmi a si lo. Cu tikah atu bantukin Khrihfabu pi nih 26 27 church chairman caah ning ka thim tikah hin khua tampi a ka ruahter. Thla zong ka cam. Kan nupa ti zong thla kan cam. Ka pi zong nih thla ka campiak. Sihmanhsehlaw Pathian nih nan lungthin chungah rian a ṭuan i hi bantukin Khrihfabu caah church chairman ding in nan ka thimmi hi keimah zong Pathian nih a ka dawt, ka liang cungah rian a khinmi si, a ka pekmi si ti kha ka ruat ṭhan i keimah zong lunglawm tein hi Khrihfabu ah rian ning ka khinmi, Pathian nih a ka khinmi church chairman rian zong cu ka ṭuan lai. Keimah fimthiamnak um lai lo, keimah hngalhnak um lai lo, sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka hruai lai i kan kal ko lai timi kha ka zumh caah keimah zong nih lunglawm tein hi rian hi vei ka cohlan ve timi te kha a hmasa bik ah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Atu nai ka chim bantukin keimah lei in tlinnak zeihmanh ka ngei lo. Leichum ka aa ka si, mithin tawi ka si, ka holh a hak, cun ka ruahnak zong hawi ruahnak a phak lo tikah ka fimthiamnak zong a tlinh lo caah Khrihfabu hna, nu le pa hna, nan thlacamnak in bawmhnak ka herh. Ruahnak cheuh ding tampi ka herhnak a um, ka hau. Dirkamhnak tampi ka herh. Cucaah cun ngakchia bik in upa bik tiang chungkhar nih siseh Khrihfabu thla nan cam tikah keimah zong a hlei tein nan thlacamnak he ka philh hlau timi te kha van chim ta ka duh. Khrihfabu caah kan tuah khawhmi keimah nih um lai lo. Sihmanhsehlaw kan thlacamnak dihlak kha Bawipa nih kan theih lai i Khrihfabu kan tluang lai i Khrihfabu ṭha tein kan kal ko lai timi te zong kha ruahchannak ngei timi te kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak mah vial cun keimah kong ah van si seh law tuchun Pathian thangṭhatnak ah mi tampi na muihmai kan hmuh hna le kan i lawm tuk timi te kha ka van nolh ṭhan. Pathian kan thangṭhat tikah kan fale nih music in praise and worship in kan fale te hna media in sunglawi taktak in hmunkhat te ah nan fimthiamnak hmang in Pathian kan thangṭhat ṭi khawhmi cu zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah a nuamh. Kan fale te hna nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van langhter ṭhan ka duh. Music lopi hna hin hla sak a si law zeitluk in dah a zoh va chiat hnga. Media nih khin va kan kah piak hna hlah sehlaw a sak zong kan sa kho hnga lo. Music pi lawng khi i tum seh le ka a kan hruaitu hna kan fale praise media praise worship hna um hlah u law kan hlasak zong khi a ṭha kho hnga lo. Cucaah cun kan fale te hna mino pawl kum thar a si atu hi van i thim ka si ṭhan khi van i thlen cuahmah liopi a si caah hin a cheu mino pawl praise and worship zong si ah music si zong media si zong ah ai dinmi zong nan um men lai van fial ṭhanmi zong nan um men lai zeitluk in dah Pathian ca Pathian nih hite hi talent a ka pek ve mi si timi te ruat bu tein Pathian ca zaanghlei cawi ko rih timi te zong kha kan van in sawm ko hna kan in herh hna Bawipa nih in herh tuk timi te kha van chim ṭhan ka duh mino zong meeting an tuah ngai cang ti kan theih nu upa zong meeting an tuah Khrihfa upa zong tuzan lei meeting kan tuah lai Meeting hi kan tuah cuahmah hna i 2026 caah zeitindah Khrihfabu caah kar kan hlan lai timi kha a ṭha bik khan hruaitu upa hna nih tuaktan cuahmah an tim ko. Cu vialte cu minung timhtuahnak lawng a si. Bawipa nih tlam a tlinternak hnga ding ca khan pakhat cio thlacamnak in thazaang chuah ko rih hna usih timi te zong kha van nolh ṭhan ka duh. Cun lunglawmhnak te ka hin kan neih bak lomi kan herh ngai ti lawng kan theimi auto interpreter machine an ti a si maw si lo dek holh lehnak an ti lai cu holh lehnak seh khakha Pu Paul Nun Ceu le chungkhar nih kan hlut le kan lawm tuk anmah kha an um dek maw an um ahcun van dir ta hna seh law an duh tuk theng lo natein mate kha hi tluk i a sunglawimi an um maw an um lo si ahcun kan dilang kut beng ko hna si kan lawm tuk ti langhternak ding caah kan herh taktak mi si a caan ah khual kan nei mirang hna khual kan nei i kan nei kho rih lomi si kha bantukin auto interpreter machine hna kan neih cang si si ahcun kan herh tuk ti an theih ve caah si kan pale hna hruaitu upa hna nih zeitindah khakha kan van hman lai i zeitindah vai ṭuanvo kan van lak lai timi ti zong kha hmailei hmailei an ruah ti lai i Hmailei ahcun tu bantukin macu seh hmang in Mirang si zongah Minak si zongah khualian zong kha kan nei kho te lai. A kan hlutu chungkhar Pu Paul Nun Ceu le chungkhar cungah kan i lawm tuk timi te kha lunglawmhnak van chim ṭhan ka duh. Atu hi tlangrai a tam tuk. A dam lomi kan tam ngai te. Keimah zong Christmas zan bak khan ka zaw i ka dam thiang kho lo. Tu hi na ka van dam ngai ko. Asinain keimah bantukin tlangrai in a zawmi kan tam tuk min kan chim cawk hna lai lo. Cu vialte caah cun siseh a hlei in Grand Hospital a ummi Pu That Hmun caah siseh Cun kan hnu zarh te ah khan mi tampi hna cu kan thei dah lo. Pu Ezra Mang siseh, Pu David Lian siseh sizung ah an kai i tu cu an lawi cang ko ti kan theih. Anmah ca zong ah cun thla cam hna usih. Open heart surgery in fak taktak ai tuahmi Pi Ṭhaci cak ngai cang ti kan theih i amah ca zong thlacamnak in bawm hna usih law hika hin hmunkhat te ah a biak a biakinn thiang ah Pathian a thangṭhat ṭi khomi kan si khawh nakhnga Pathian nih damnak tu in a pek nakhnga thlacamnak in siseh a dangdang kan chim khawh lomi zong nan lungthin cio tein nan lawi tik zong inn ah thlacamnak in bawm hna usih timi te kha ka hin van chim ṭhan ka duhmi si. Hmaizarh hi EC meeting kan nei lai. Nazi kha kan van i fiang kho deuh lo i atu kha voidang kan tuah tawn ning cu pahra a si ko caah khan kan van nazi pahra ahcun EC meeting tuah khawh van i zuam hna usih law EC meeting a kai dingmi vialte EC palai kha Pelo tein chuah kho van i zuam hna u timi te kha hmaizarh niruk ni EC meeting kong he pehtlai in thawngthanh kan in duh hna. February thla a zarh hnihnak a zarh khatnak general meeting a nei ding kan si. General meeting tikah a herh dingmi atu hi kan auditor pawl zong nih tu hi audit an tuah pah cuahmah lio si. Nikum i kan rak remhmi bylaw zong kha ka hin Reverend Dr. Chan Chum Hei Associate Pastor nih atu he kan tuah piak le a cauk in dawh taktak in tu hi chuah piak kan timh. Hlan deuh kaupi si le i ken zong a fawi te ding si. OC upa nih kan van zoh i spelling te zong tu hi kan van zoh vial tu hi print ding hmai zarh ah dam te um ahcun an print khawh lai i inn khat pakhat cio nih cun pel lo tein van i lak te ding si lai i bylaw hi aho paoh nih kan rel cio kha a biapi tukmi si caah hi te hi nikum kan remhmi si caah a kum kum khat kum hnih saupi khan ding a si caah khan kan theih zong biapi tuk dingmi si. Hmaizarh chungah cun a van i ready lai tiah ruahchannak kan ngei. Pel lo tein lak le zohkhenh rel rak zuam cio ti timi te zong kha ka van chim hna le. Cun February thla ni 21 Chin National Day kha CCO hruainak in sunglawi tak an tuah piak ṭhan a kan tim i an cung zong kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Rian fialmi kan fale tete hna a lam dingmi tete a dangdang te zong kha tu an cawng cuahmah cang ti kan theih i cucaah cun ra laimi general meeting siseh, EC meeting ca siseh, CND ca zong seh, Pathian nih dam tein a kan phakpi sunglawi taktak in a hmang khomi kan si khawh nakhnga kha thlacamnak in thazaang chuah ko hna usih timi te kha van chim ta ka duh. Mah vial in kan thawngthanh khawh tawk le lunglawmhnak kan chim khawhmi siseh law nan dihlak cung kan lawm tuk. A bik in hika hin cung in siseh, tang siseh, caan a ka hman piaktu nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa nih thar in thluachuah an pe chin ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Thla chung i ai ṭhi-ummi le January thla chungah a chuakmi ca thlacampiaknak in Pathian biaknak kan peh lai i January thla chungah ai ṭhi-ummi kan um a si ahcun kan umnak tein zaangfahnak tein nan dirnak lai Jesuh Khrih min kan sawm hna. Si kan i lawm. January thla chungah a chuakmi kan um a si ahcun kan umnak tein kan van dirnak lai zong Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Si tampi kan dir. Ka hin Bible ka rel lai i thla ka cam lai i ka zapei benghnak in lawmhpinak kan tuah te hna lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si, a nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thinghnuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Kan rel Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian. Nangmah nih na kan dawt, velnak kan nei i kum 2026 January thla na kan phakter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Kan hmai ah a dirmi kan nu le kan pa hna January thla chungah ai ṭhi ummi ca thla kan campiak hna i an i ṭhit um ri thawk in nangmah nih innchungkhar na dirhter hna. Nu le va dawtnak in kar na hlanpi hna i chungkhar ah te le fa ro sung na pek hna i rian ṭha na pek hna i tuni tiang tlamtling tein hlawhtling tein innchungkhar zong ma Bawipa lam na hruaimi hna kan hmuh tikah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cuticun nu le va zong a caan ahcun i siknak i ṭhiatnak i hmuhthiam lonak um ko hmanh sehlaw nangmah na dawt hna i nangmah sin a rami dawtnak te he maw Bawipa tuni tiang na umpi hna i maw Bawipa hmailei zongah cu bantuk dawtnak cun ai daw khomi an si i maw Bawipa nangmah sinah lawmhnak a chim khotu an si khawh nakhnga le innchungkhar inkhuarnak zong hi a thlum chin in maw Bawipa nangmah nih serpiak ko hna tiin thla kan campiak hna. Te le fa rosung na pek hna, rian ṭha na pek hna, thluachuahnak na pekmi hna hi maw Bawipa a rel zia an thiam i cuticun hi tukum kum thong ni le kum 26 January thla chung i an i ṭhit camtuak hi lunglawm thanuam te an don bantukin hi hmaikum zongah maw Bawipa a dong kho ṭhan i a phan kho ṭhanmi an si khawh nakhnga ngandamnak nangmah nih pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa hi kan hmai i dirmi January thla chung i a chuakmi vialte kan fale si hna seh, kan nu le kan nau le mino hna si hna seh, maw Bawipa nangmah nih birthday lunglawm tein a phaktertu hna na si ngandamnak petu nangmah na si caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cuticun hi tukum January thla i birthday lunglawm thanuam tein na phakter hna bantukin hmaikum zongah maw Bawipa birthday hi sunglawi tein hman khawh ṭhan nakhnga an cah thla kan campiak hna. Kan nu le kan pa siseh, mino siseh, ngakchia siseh, rian kan ṭuannak siang kan kainak ah maw Bawipa hlawhtlinnak kan pe law cuticun maw Bawipa hi na chuah camtuak hi maw Bawipa sunglawi tein a hmang zungzalmi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan bawm ko tiin thla kan cam. Ngandamnak thluachuahnak kan pe law rianṭuannak khuaawng pemnak nangmah nih kan pe zungzal ko tiin thla kan campiak hna. Tuzing caan ah hi kan hmai a dirmi hna kan nu le kan pa vialte hna zong maw Bawipa nangmah dawtnak a thei rih lomi an um sual a si zong le maw Bawipa zarhpini siseh nangmah na sermi thil vialte maw Bawipa hmuh in nangmah dawtnak hi a thar in an thei i na sinah maw Bawipa ai lawm zungzalmi fanu fapa an si khawhnak lai an cah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah hi birthday a dongmi si hna seh, hi ṭhitum camtuak a phanmi si hna seh, an cai thla kan campiak hna thluachuahnak kan halmi hi nangmah nih kan cohlan piak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sia cun zapei bek nakin lawmhpi hna usih. Hramthok thlacam in siseh, pray and worship in siseh, thawngthanhnak in siseh, caan a kan hmanpiaktu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. A hlei in chairman zong a hmurka thin an lung a ruahnak siseh Bawipa nih amah ca a sunparnak ca hmang chin lengmang ko seh. Atu cu thawhlawm kholhnak si lai i thawhlawm khawltu le hlasatu kha hmai van chuak u law zaangfah tein Baibal ca ka van rel lai. A nakmi hi building ca si lai i a senmi khi Khrihfa thawhlawm le cheuhra cheukhat ca si te lai. Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah, thingkung hna theitlai a si ah, Bawipa ta a si, Bawipa ca i a thiangmi a si. Kan chawva in Bawipa kan thangṭhatnak caan si lai. Ei awk tirawl kan ngeih lo lio caan zongah kan sinah ai tum cawkmi kan Pathian kan theih lomi le laksawng a kan pekmi Emmanuel Pathian kan caah na ṭha. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu, kan phut kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Jesuh thawhṭhannak ah ka tho ṭhan ve cang. Kei ah thi ciami misual kei hi phuttawk lo laksawng sung a kan pekmi cu Thlarau thinlung taksa damnak a kan pek. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Harnak kan ton caan ah kan bawm ṭheutu, kan phut kan tawk lo laksawng a kan pek i a dawtnak vel in lam a kan hruai. Abraham Pathian aw na sunglawi tuk ee. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Abraham Pathian, Isak aw Pathian, Jakob thluachuah petu kan Pathian, kan duh herhmi vialte cu a kan pek dih. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Hallelujah, aw mi vanṭha bik kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Dawtnak le velngeihnak i a khatmi Bawipa kan Pathian, zanzan khuamui chungin tuzing ni ceu dawh hna zong na kan phakter lawng si loin Bawipa tuzan lei na tlang thiang hna zongah nangmah thangṭhat khawh dingin hi vial minung na hmaika ah kan rak rat tikah hin Bawipa kan i lawm tuk i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa na fale kan rianṭuannak ah siseh, kan siangkainak ah siseh, kan zungkainak ah siseh, Bawipa nangmah nih himnak na kan pek. Khawndennak chungin Bawipa na kan huhphenh caah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Bawipa atu caan hna zongah Bawipa na fale hna na kan dawt tuk. Damnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak zong Bawipa na kan pek i thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, building saknak siseh, mission ca siseh tiin Bawipa na hmaika kan rak put ṭhan cang. Bawipa nangmah nih kan kan cohlan piak lo Bawipa thlaw kan chuah piak ko. Bawipa petu pakhat cio zong Bawipa nangmah nih damnak he thlaw chuah ṭhan hna law hmailei zongah Bawipa hika hmun ah hin nangmah sinah a rak pu zungzal khomi pakhat cio kan si nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Kan chawn siseh, a tang rihmi kan caan zong na kut thiang chung kan in ap ṭhan. A kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein Baibal rel ding in dir ṭin hau seh. Tuni kan rel dingmi cu Salm 26 a tlangpi miṭha thlacamnak ti si lai. Bawipa nangmah kha ka lung a dih umnak in kan bochan i a dingmi thil kha ka tuah caah misual lo ka sinak kha ka thanhpi tuah. Ka hneksak law ka thla hlai cikcek tuah. Maw Bawipa, ka lung duhnak le ruahnak hi zoh tuah hna. A fekmi na dawtnak nih lam a hmuhsak i zumhawktlak na sinak nih a ka hruai zungzal. Hlenhmangmi kha ka kom hna lo i mihrokhrawl zong kha ka kom hna lo. Miṭhalo bu kha ka huat hna i ṭhatlonak a tuahmi kha ka hrial hna. Maw Bawipa, ka sual lo langhnak caah ka kut kha ka ṭawl i nangmah biak awkah na biakṭheng velchum ah ka chok. Lunglawmhnak hla kha ka sa i khuaruahhar thil na tuahmi vialte kha ka chim hna. Bawipa, na nunnak in kha ka tlaihchan i na sunparnak a umnak hmun kha ka duh. Misual hna sinah ka thlah chih hlah, lainawng mi hna sinah ka hlonh chih hlah. Annih cu ṭhatlonak kha zungzal in an tuah i nawlhnuh zungmi an si. Kei tu cu a hmaanmi thil kha ka tuah. Ka zaangfah law ka khamh tuah. Him tein hmunrawn ah ka dir i zapi pumhnak ah Bawipa cu ka thangṭhat. Bawipa na thluachuahnak pe ko seh. vialte cungah biaceihnak a phan lai. Nai hmanh zumtu si nan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan tuah ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a ra ṭum zau lai. Pathian thinhunnak le alnak caan dong lei ah ni le thlapa zong a ceu ti lai lo. Zumtu vialte hna cu van sui khuapi chungah zungzal in zungzal tiang dong lo kan leng ti lai. Ngai hmanh zumtu hi kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan tuah ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a ra ṭum zau lai. Bawipa Jesuh nih a ra ṭhan lai tikah ram khat le ram khat do thawng nan theih lai. Vawlei ah lihnin le mangṭam zong a tlung lai. Thil ser vialte cungah biaceihnak a phan lai. Ngai nan zumtu hi kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan tuah ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Ngai na zumtu hi kan chim hna lai. Zumtu vialte van ah kan i pum lai. Kan tuahmi le kan tuah ning in biaceih awkah Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Bawi Jesuh a rak ṭum zau lai. Sertu na sin kei tlak ka si. Thlacamnak kan hngah lio ah nangmah duhning tein ka ser ko. Dawtnak a dong lo, velngeihnak in a khat a nung kan biakmi kan Pathian. Hmasa bik ah na sinah lunglawmhnak kan chim. Velngeitu kan Pathian, Bawipa hi Khrihfabu na dirhmi a si i Bawipa pumpak in siseh, chungkhar in sang le Khrihfabu pi in Bawipa chunzan in na maicaam mit lo in tuchun ni tiang na hruaimi nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha a thar in kan hmuh ṭhan caah na sinah lunglawmhnak kan chim. Velngeitu kan Pathian, na kan dawt. Sunparnak lianngan rian lianngannak vialte na ta si ko seh. Bawipa, Khrihfabu caah thlacam, Khrihfa upa caah thlacam ka duh. Bawipa, nang nih na thimmi hna an si i Bawipa, na rian an ṭuannak ah hin Bawipa kutsih bu in Bawipa nangmah pakhat na rian an ṭuan hi Bawipa an nunnak cio ah fiannak pe hna law fel ngeitu kan Pathian hmuh khawh lomi hmuh khawhmi an pum zong thianhlinhnak he thuam hna ko ti an caah thla ka cam. Bawipa cu lawng si loin nupu siseh mino hna si hna seh sia siamah te Sunday school sia siamah te si hna seh worship si hna seh building in siseh hi Khrihfabu caah Bawipa volunteer in a ṭuanmi dihlak si hna seh anmah le na rian an ṭuannak cio ah nang nih kalpi hna law ṭhawng ngai in hi Khrihfabu Bawipa ang kalpi thawk khawhnak hnga zong nangmah nih bawm hna law lamhruai hna ko tiah thla ka cam. Cu lawng si loin Bawipa kan Khrihfabu chungah naupawimi ca zongah thlacam ka duh ṭhan. Thluachuahnak na pekmi tefa hna hi Bawipa, nangmah lila nih zohkhenh lo ahcun vawlei fimthiamnak nih in Bawipa, thlen khawh le remh khawhmi thil an si lo. Nang nih Bawipa, an i zohkhenhnak nang nih Bawipa thluachuahnak pe hna law tikcu le caan i ṭhennak nu le fa a phak tik zongah Bawipa phungning tlamtling tein Bawipa an kut tlamtling tein kan hmuh ṭhan khawh nakhnga nang nih thluachuahnak pe hna ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa cu lawng si loin Bawipa Khrihfabu nih Bawipa mission hmai ai thlakmi Bawipa tuhlan ahcun Bawipa politin chung kan zoh tikah pahnih khat thum lawng an si tu hna ahcun Bawipa na thluachuahnak kha Bawipa a thar in Bawipa kan hmuh ṭhan lengmang tikah hin na sinah lunglawmhnak kan chim. An rianṭuannak na bia in Bawipa na ram kauhnak caah an rian na bia an kalpinak zongah nang nih an hmur an kaa thuam hna. Bawipa an kalnak hmun kip ah nang nih nangmah, nangmah nih thuam hna law Bawipa anmah zaangder caan zong a um caan a um lai. A thar in nang nih thuam ṭhan lengmang hna ko tiah ca thla kan cam. A nungmi kan Pathian cu lawng si loin kan fale ca zongah thlacam ka duh ṭhan. Bawipa hika ram a si bantukin Bawipa anmah umnak pumpak chung innkhaan chung zongah thil ṭhalo tampi an nun hrawk khawhmi thil tampi a um. Bawipa cu lak zongah Bawipa nang nih an nun ah Bawipa daw hna law zaangfah hna law hika ah Bawipa Sunday school an kainak i Bawipa na bia Bawipa an cawnnak le siasia mah te nih Bawipa nangmah na phunglam Bawipa an cawnpiakmi hna hi a lak siter hlah law Bawipa an nun ah Bawipa cucu chiaṭha thleidannak an neih khawh i nang nih thluachuahnak pe hna law khoika hmunkip an umnak zongah na min in chiaṭha thleidannak Bawipa nang nih pe hna law cuticun Bawipa an pawng an kam siseh an hawikom siseh Bawipa na min in teitu an si khawh nakhnga zong nang nih Bawipa thuam hna in nang nih an nun ah Bawipa zohkhenh hna ko tiah an nunnak zong na kut cungah kan in pek ko. Velngeitu kan Pathian cu lawng si loin Khrihfabu caah tiin Bawipa member tampi na thluachuah na kan pek i Bawipa vawlei lei zong ah Bawipa i hawikomhnak le Bawipa Khrihfabu a dirkhamhtu vawlei lei ca hna zongah thlacam ka duh. CYO siseh, CCO si hna seh, Chinland Club si hna seh, an rianṭuannak cio zongah Bawipa ṭumchukmi si loin hmailei ah a fong i ṭhawng in Bawipa a kal khomi an si khawh nakhnga nangmah hruainak ṭhiamṭhiam Bawipa kan herh ko. Nang nih Bawipa an hmailei nang nih kalpi hna ko tiah Bawipa an caah thla kan cam ṭhan. Bawipa cu lawng si loin hi biakinn a zohkhenhtu dingah thianghlim tein Bawipa a tawlreltu Samuel pu ca zongah thla kan cam. Bawipa hi biakinn a zohkhenhnak ah Bawipa nang nih damnak pe law Bawipa a rian hi Bawipa nangmah ai lawmhnak le nangmah ah Bawipa a nunnak ah Bawipa na rian a si ti pakhat in Bawipa a lungthin ah a chiah i Bawipa thatho tein a ṭuan khawh nakhnga zong Bawipa a caah thla kan cam ṭhan. Velngeitu kan Pathian, Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Velngeitu Bawipa kan Pathian, Tuzaan, tuchun, tuzaan lei caan zongah Bawipa na fanu nih na bia a aupi ṭhan lai. Bawipa amah minung sinak si loin Bawipa na bia a nungmi na bia tu kha Bawipa a hmur a ka ah nang nih Bawipa chiahpiak law hika a rami a ngaitu hna kan lungthin zongah Bawipa thlaici ṭha bantukin a tla i Bawipa kan rat leinak kan tlun lei ah lawmhnak he Bawipa na dawtnak zong a thar in a tingco khomi kan si khawh nakhnga zong a thar in a hmur a ka thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut thiang ah kan in pek ṭhan. A kan khamhtu Khrih Jesuh na min in lunglawm in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. kum thong hnih le kum 26 a zarh thumnak sunglawi tein a kan hmantertu Bawipa a min thangṭhat in um ko seh. Atu ning te i caan hna nan ka pek ve ah hin cun next general tik cu kan fale chun ah anmah te lawng pumh si ti lo in zapi sinah pumh si cang seh ti ding phun khin agenda chuah ding phun khin um. Cutluk cun Bawipa nih kan Khrihfabu ah kan dawt, pumh a nuam, caan hmangtu nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk ti te kha hmasa bik te a van chim ta ka van duh. Atu bantuk kum thawkka te ah keimah zong savo lianpi bantuk in nan van ka pek ve caah khan pulpit committee hna nan cungah kai lawm tuk ti te kha van nolh ṭhan ta ka van duh. Tukum kum thawkka te ah khan kan innchungkhar zan kan van ih lai te ah khin ah voidang ah kan tuah theng lomi te van tuah usih ka ti le cucu zei thla si ti si ahcun kha ka fale tukum cu phundang tein caan hmang hnik usih, pakhat le pakhat lawmhnak bia kan i chim hna lai, ngaihthiam hal kan duhmi kan i hal hna lai, pakhat tete in caan kan hmang hna la ti khan kan van i ti hna. Ka fanu panu kha van dir le nunu chimh ka ngeih lo caan zong ah na ka dawt le kai lawm hei ti. A dang zong kha van chim. A lai nu nih khan nunu papa ka ṭah beh tuk zong ah khan nan fa ka si ruang nan ka dawt peng le kai lawm hei ti. A hniang pa nih khan zei ko dah van chim ve la ka ti le kai ngaih ngai. A van i remh van i remh le nunu nai ready maw a ka ti le ready ka ti le. Ka nu na simi hi nai van ṭha tuk a ka ti. Ah, ma cu ka ruah lo ning pi bak in a ka leh ko. Nunu na cungah kai lawm a ka ti rua la ti kha kei nih kai ruah mi kha si. Natin ani chimmi cu a nu ka simi kha ka rak i van ṭhat tuk. Cu nih tampi a ka ruahmi cu tuchun ah khin kei zong Bawipa zaangfahnak, Bawipa vel thawng in hika ECBC kan fale atu tiangah registration a tuahmi hi 285 an si. Mah kan fale i hong kan hruaipiak ve ko tiah timi nu ka si ve mi cungah hin thluachuah lian tukmi covo Bawipa nih a ka pek ve ti kha hika hin tukum kum thong hnih le kum 26 a voikhatnak ka dir te si caah khan Bawipa cungah kai lawm. Hika nu le pa vialte a kan ṭanpitu, thluachuah a kan halpiaktu, a lam kip in ruahnak a kan pektu, thla a kan campitu nan cungah kai lawm tuk ti te kha ka te hin van chim ta ka van duhmi a si. Atu lio kan Khrihfabu ah hin pakhat le pakhat bia kan i ruah zongah a lar cemmi bia a si ko rua tiah ka ruahmi cu Bawipa nih a sunparnak ding ca in hmang ko seh ti khi si rua tiah ka ruah. Zeicah ti si ahcun atu hi kan i thim lio te si. A thim zong kan i thim thlu rih lo. Ai thim cuahmah dingmi zong kan um. Thimnak kan van i tuah le a dih bak in kan kut kan van i tlai colh. Bawipa nih in hmang seh. Bawipa nih a sunparnak ding ca in hmang seh ti cu kan ti cio. A si ko na tein kha kan timi pin lei ah khan zei nih thla a zulh dawi a hauh. Zei nih dah a tak in tuah a hauh timi khi kan van ruah chih a si ahcun ṭuanvo hi a ngan taktak ti te hi kum hram thawk a si bantuk tein a thar in kan theih ṭhan dingah tuzingka cu thazaang van la hna u si ti ka duh. Bawipa sunparnak ding caah nang le kei pumpak in kan ṭuanvo hi zeidah a si timi te kha tawi te vun zoh ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Cucu Baibal ca tampi kan hmuhmi um ko nain pakhat te kan theih lengmangmi chung van char ka duhmi cu Johan thawngṭha dal ruknak te kha si. Bawipa Jesuh nih minung 5000 scholar pawl nih cun mi hi 5000 lawng an si lai lo ti si 7000 paoh cu an si lai ti an ruahmi si. A ziah tiah cun a hlan lio ah nu le ngakchia hi relhchih an rak si tawn lo. Patling rianṭuan kawlhawl khomi anmah lawnglawng khi milurel ah cazin ah lakmi an si caah hin 5000 tiah rak relmi a si. Cucu ka te hin ka van rel ta lai le pakhat hnu pakhat tein van zoh hna usih ti ka duh. Johan thawngṭha dal ruk cang khatnak ka van rel lai. Cu hnu ah cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Judah mi Lanhtak Puai kha a nai cang. Khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Filip kha a thawh i, "Hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai?" tiah a ti. Cuti in a ti cu Filip hneksaknak caah khan a si. Zeidah a tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Filip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah denari tangka 200 leng man changreu a herh lai tiah a leh. A zultu a dang pakhat Peter nau Andrew nih khan hika ah hin barley changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga tiah a ti. Mi kha ṭhutter hna u tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun ramhring aa hnuai dut ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i thong nga tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. An khim tikah a zultu kha an ei bang kha char dih hna u, pakhat hmanh hlo lak hna hlah u sih tiah a ti hna. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭilṭawt sei 12 khat an char. Cuka i a ummi hna nih cun hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah hi pa hi vawlei cungah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko an ti. Jesuh nih cun hramhram in siangpahrang i ser awkah hung hnuh an ka duh ti kha a hngalh caah tlang cungah khan amah lawng in a kal ṭhan. A bia thluachuahnak a pek cangmi tuchun ni caan ah a thar in kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hika hin a fiang komi cu changreu panga te le nga pahnih te a si komi minung thong nga renglo nih an ei tikah hin zei hi thla a phi chuak a va si ti ahcun a tang cemmi kan van relmi kha a si. A rak zum rih lomi hna nih an zumhnak ding caah le Jesuh hi ahodah a si ti a thei rih lomi hna nih an theihnak ding caah kha vialte kan van relmi a phichuak cu a rak si. Tunai kan van relmi chungah khan minung kan hmuh khawhmi hna chungah tlawmpal tein van la hna, van zoh ta hna usih ti ka duhmi cu a hmasa bik ah Jesuh Khrih a zultu. Hi lio caan ah hin kum zei mazat cu an va zulh cang. Jesuh sining an i fiang cang. Philip le bang cu cathiang dang kan rel si ahcun hawi hlan nawn ah Bawipa Jesuh nih a auhmi a si. A hnu hniang i lungthawh i a va zulmi phun khi a si lo. Bawipa Jesuh bak nih ka zul u ti bak in Andrew he Philip he a auhmi hna an si. A si ko natein hika zawn ah hin Bawipa Jesuh sinin an hmuh rih lomi Bawipa Jesuh sining an fian rih lomi a um ti kha ka ten fiang tein a lang. Zeiruangah ti si ahcun a hme panganak ah ka han a van chim. Khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hmuh hna tikah a ti. Bawipa Jesuh hi Pathian fale vialte hna nangmah le keimah kan dihlak te hi a kan kan zawn a kan ruat zungzal tu a si ti hi Bawi Khrih min tein a thar tein theihter ṭhan kan duh ko hna. Minung tu nih cun pakhat le pakhat hi kan nawl kan i ngeih lo tikah le pakhat le pakhat hi kan duhnak kan i zulh khawh lo tikah hin kan i zaangfak kho bak lo. Lehrulh cham colh hna kan duh ko hna. Voihnih tiang kan ngaihthiam hna, voithum tiang kan ngaihthiam hna nain voili voi nga si ahcun ah a lem tuk cang kan i ti ciammam le an cung i zaangfahnak cu kan nei kho bak ti lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih hi cu zeitik caan paoh ah hin zaangfahnak in a khatmi kan Pathian a si. Hallelujah. Hika ah Philip le Andrew zong hi Mipi an hei zoh tik hna ah khin Mathai chung kan van rel le bang ahcun tihin a ti. Jesuh mi an ra cang khi kalter hna. Kalter hna an ti bak cu aw. A ruang cu Pathian rian an ṭuannak, Bawipa Jesuh hnu an zulhnak ah khin an ning pah ve ti khi a lang. A caan a vun sau ciahmah le a nor pah ve hna hei tu si law bihar sual si sual hnga maw? A caan a vun rauh ciahmah tikah mibu pi an vun hmuh hna tik bak ah khan Jesuh kalter hna khua zong a tlai cang hi an ti cu aw. Nemam cu Bawipa Jesuh nih an kal a herh la lo ti ko. An kal a herh la lo. Anmah nih an herhmi rawl tu pe hna u ti cu. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Tuchun caan ah hin ECBC Khrihfabu hruainak ding caah thimmi lawng si loin innchungkhur khar kip ah chungkhar a dirh cangmi paohpaoh hi cu Bawipa Jesuh zultu bantukin Philip le Andrew bantukin ṭuanvo a ngeimi kan si ve ti hi tuchun caan ah a thar in thei hna usih ti ka duhmi a si. Philip hi mi zeidah a si ti si ahcun businessman phunkhat a si ve ti si. Andrew cu Peter i a nau a si tikah hin a ziaza khi phundang van chim ahcun a hlephlopmi khi a si kho men. Thil sining paoh in um mi khi a si kho ve men ka hei chim duhnak cu an ziaza hi a rak i dangmi an rak si viar. Bawipa Jesuh a zultu zong hi mu. Hika ah Philip nih a hei hmuh khawhmi vial cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa Jesuh nih rawl pe hna u a ti tikah hin Philip nih a ruahnak ahcun zeidah a ruah colh ti si ahcun um phaisa zeidah a hau la ti kha ruah cang. Businessman si ai fiannak cu a thluak ṭha bak. Resource kha a zoh colh ti kha lang. Mi a van zoh hna tikah eh khika a mit khi a hei dong la cu mu thong nga cu van tuak ko usih law a mit khi a hei dong hnga ah a van tuak la le Jesuh dinari 200 paoh cu hau ko la ti. Dinari 200 cu minung pakhat nih a hlan lio chan i rian an rak ṭuanmi kum cheu ca hmuhmi a si ti si. Hlan lio an phaisa hmanmi dinari rak si caah. Atu kan chan vun chim si ahcun kai palh sual lo ahcun zapi zaran i lahkhah thong nga khi paruk in hei hmiah usih law nga cheuh li tung se thong 30 paoh cu a dih la tinak si cu mu. Cu pinah Philip nih a van ti rihmi cu ma cucu va um hmanh sehlaw a ti. Mah kha dinari 200 kha um hmanh sehlaw khoika khin hme ka va cawk la ti. Cawknak dingmi hmun hmanh khi va um sehlaw zanlei a si fawn cang. Anih Philip nih a hmuhmi kha cu negative, negative, negative lawng te a si khawh lonak lei te kha hmuh lawng te kha hmuh cang. Cu nih a langhtermi cu Philip nih hin Bawipa hi saupi a zulh cang ko nain Bawipa hi a rak hrelh ti hi a lang. Calculator calculation a thiam tuk ko na tein a tuakmi chungah Bawipa Jesuh tuak a philh ti hi a lang. Cucu Andrew nih van bawmh ve cu aw. Andrew nih van bawmh ve ciammam le ka hin a van ti ve cu. A zultu a dang pakhat Peter nau Andrew nih khan a ti. Andrew tu hi cu a van i ning deuh hei ti ko usih. Mibu lakah khan ngakchia pa te nih barley changreu panga le nga pahnih a neihmi kha a hmuh. A si ko nain Andrew nih ka hin a ti ve mi cu hika hin amah bak nih a vun ti mi cu ti. Hika ah hin barley changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchia pa pakhat a um a ti. Asinain a ti ve hoi. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zeidah a ṭhahnem la ti kha si ko. An zum bak lo an pahnih in. Hika ah zeidah an si timi a fiantermi cu thil kha fianghlang bak in hmuh a duhmi an si ti kha si cang. Johan a ngan 14 a hme pariatnak ah cun Philip nih tihin Bawipa rak ti, Bawipa, na pa cu kan hmuhsak law cu vial cu kan herhmi si ko a rak ti bal. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa Jesuh nih nan ka hmuhmi hi ka pa nan hmuh si e keimah le ka pa cu kan i khat e kha rak ti peng. Asinain Philip nih khan ai fian lomi cu na pa cu kan hmuhsak ko cucun kan in fian la ti kha si. A hei fiang komi cu ECBC Pathian fale vialte Baibal ca nih zumhnak cu hmuhnak in a si lo a timi khi caan tampi khi kan tlolh cio. A hlei in kan ton bal lomi kan ton caan ah piahtana thar kan hmaika i a ra bal lomi a van rat caan ah hin Philip le Andrew bantukin Bawipa Jesuh hrelh a fawi tuk timi te hi ka ten a thar van chim ṭhan ka van duhmi a si. Andrew nih ahi changreu panga le nga pahnih tham cu zei cang dah a kal hnga a timi te nih khin phun tampi khi kei zong bia tampi khi ka thinlung ah bia chim ve. Zei he thlai lawh hnga ti si ahcun keimah nih ka hmuhtonmi chung tein kan pa he kan rak i um kum thum a si lio ah voikhat zan lei cu rawl special bak in a rak chumh kai chinchiah peng. Sianginn ah part time ten rian ka rak ṭuan lio si. Hong lawi cang, hong lawi cang, ka rawl chumhmi thaw tuk, ka rawl ṭam tuk kan hngak ti kha si. Voi hnih hrawng phone a rak ka chawnh. A si ne lo la ka chawnh tam tuk tiah ka va lawi cu kan inn hi kan apartment khi kan sianginn pawng te si. Ka lawi lam ah cun cabuai ah cun nga sa kiomi, arsa a choh te kiomi, cun mehthak, tehang soup sape sial bak rak khun cu aw. Ai ha thaw bak la si ka ti kan van ṭhu le kha buh ka van suak ne la ka ti le buh chum rak philh. Buh chum a rak philh le ai ya buh ka chum lo maw ai ti cu mah cu ai ei kho ti lo. Kan nih cu buh lo cun zeihmanh kan ei kho ti lo cu mu. A nga sa a zeitluk a va thawmi zong kha buh ei tel lo cun a ngah bak ti lo. Si ko ne seh kan ti le hi ka lei cu Bawipa nih a kan zaangfah le lai lei bantuk he buh chumh kha hau lem lo le pawng u in a rannak in tisa in kan van khin. Kai palh lo ahcun minute pakul 30 hrawng kan hngah tiah ka ruah. Kha hnu ah kan hei ei nain kei cun a fil cang. A ruang cu kan rual ka rak ṭam ngai ve tak cang tikah mu ka hei chim duhnak cu Bawipa rian kan ṭuan la kan ti tikah khin thil hme te si zongah kan fimthiamnak, kan experience, kan hmuh theih cangmi, kan rak tonmi kha kan rinh sual a si ahcun picture a ngan cemmi Bawipa Jesuh hi hrelh a fawi te ti hi tuchun caan ah a thar in thei ko hna usih ti Bawi Khrih min kan sawm duhmi hna a si. An philh bakmi cu Bawipa Jesuh Khrih hi van in a rak ṭummi mana a si an rak philh bak ko. Bawipa Jesuh nih a ti, van in a ṭummi mana keimah ka si ti bak. Asinain kha lio i pumsa in eimi bantuk kha cu ka si lo ee. Pathian fapa a sinak te kha kaan a rak hmuhsakmi hna a rak si. Daithlang sual hna hlah usih ti Bawi Khrih min kan sawm duh hna. Bawipa rian kan ṭuannak ah. Samson zong kha a taktak ahcun Samson kong kan chim paoh ah khin Delilah khi kan mitthlam ah cuang colh. Delilah ruangah Samson a tlu kan ti a si ko na tein a taktak ngaingai ti si ahcun Delilah sin i a va tluk kha cu Bawipa umpinak limhang a zor tuk hnu khi a va si cang. A taktak ahcun Samson nih a ṭhawnnak hi a sam ah a um khin a ruah ko. A hmaan bak. Ka ṭhawnnak hi ka sam ah a um a ti. A si ko nain a taktak ahcun mu Samson a ṭhawnnak hi Bawipa aa daw a um cu. Bawipa nawl a ngeihnak ah khan a um. Amen. Cucaah hin tukum thim tharmi Bawipa rian ṭuan dingah ai timmi vialte Bawipa hmaika ah yes a timi kan dihlak tein hin Bawipa hi maw rilh loin kanmah hi i rinh sual hna hlah si timi te khi ka tem van chim ka duh. Pahnihnak ah ngakchia te kong van zoh ta hna usih. Ngakchia pa nih a neihmi barli changreu te hi a taktak ahcun hlan lio ah hin barley in an sermi chang hi misifak nih an rak eimi a si ti si. Mirum deuh, thil ti kho deuh mi nih cun junghmuk wheat timi pawl khi an ei ti si. Facang ṭha deuh pawl an ei. Natin hi ngakchia pa te nih a kut chung i a neihmi hi zapi zaran nak hmanh in a niam deuhmi zei huaha a si lomi barley te a rak neih. Cu lawng si lo, mah hi nga ai kenmi pahnih te hi zei bantuk nga dah a si ti si ahcun nga sawhsawh a si lo ti si. Hlan lio ahcun kan theih lengmang businessman a tuahmi nih nga bak in an pawn i cawm ve cu mu. Mah kha Peter te pawl Andrew te pawl nih business tuahnak ding caah an rak hmanmi nga hi zei bantuk nga dah a si ti si ahcun nga ṭha phun ethis ti an auhmi pawl an rak si. Cucu nga ṭha phun an si. Zuar awk a ṭhami pawl. Asinain hi ngakchia pa te nih ai kenmi nga hi Osparia ti an auhmi si le nga hme tete a al bak i a almi si ti si. Cu nih a kan hmuhsakmi cu ngakchia pa te nih ai kenmi te hi zei huaha a si lo. Man a neimi a si lo. Mah hi nga le bang hi cu changreu phunphai lo in ei ṭi khawh phun a si lo ti si. Cute cu dakaw Bawipa Jesuh nih ka sinah van ratpi u ti ko cu. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Ka dawt tukmi ECVC Pathian fale vialte hna Bawipa nih rian an khinh ve tikah Bawipa nih rian a ka khinh ve tik ah hin maw na kut cung a ummi kha zoh sual lai cih ti kha Bawi Khrih min in thanh ka van in duh ṭhan. Caan tampi cu na ṭuanṭi hawi sin in na upa le te sin in ti ko usih fianghlang lawlaw in na hruaimi mipi hna sin lila in a hi tham cu zei cang a kal lai lo tiah Andrew bantukin an timi na si kho men timi kei zong ka si ve kho men. Asinain tuchun caan ah i chinchiah hna usih ti ka duhmi cu na kut chungah ka kut chungah zeidah a um timi a biapi lo. Aho sinah dah a phak timi biapi deuh. Hallelujah. Zeitluk hmanh in namnekmi va si ko hmanh usih law Bawipa sinah kan talent a hme tete kan chawva tlawmte, kan thiamnak tlawmte Bawipa sin a phak ko a si ahcun minung thong nga reng lo nih ei khawhmi barley changreu panga le nga pahnih a si ko la ti kha ka te hin Bawi Khrih min tein a thar tein van chim ṭhan ka van duhmi a si. Hika hin ruah awk a um ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun ngakchia pa te a ti fawn cu aw. Ngakchia pa te ti ah hin rawl a funh tu hi a nu si lo le a pa cu si ṭheo la ti hi ruah awk um ngai. Asilole zanlei a si cang fawn tikah hin a nu le a pa nih an vun ratpi mi zong a si kho men. Hika han a fiang ko mi cu kan fale kong ah hin ruah chih ding lo awk a ṭha bak lo. Khatluk ram ki keng a si ko cangmi i mah ngakchia pa te nih Bawipa Jesuh bia ngaih ka duh ve ko, Bawipa Jesuh cawnpiaknak ah i tel ka duh ve ko, pakhatkhat a tuahmi hmuh ka duh ve ko tiah lungtho ngai in a van rattertu hi hmuh khawh lomi inn ka phen ah khin a nu a um lo sila a pa a um hrimhrim la ti a fiang. Hika hin kannih vialte zong mah ngakchia pa kong he pehtlai in a nu le a pa maw a rak ratpitu sin in cawng ve hna usih ti ka duhmi cu kan fale caah hin zeidah lam kan sialpiak ve hna ti hi a si. Amen. Tuhmi, thapmi tampi a ngei ti a lang hika hin. Zan a si cang, pakhat kha va lo hau seh law zeidah lawh lai? A biapimi cu an nu le pa nih an zumh ti bak a lang ko cu. Thapmi risk tampi a nu le a pa nih an chiah ti hi ka han fiang tein a langmi a si. Kannih teh kan fale caah zeidah thapmi kan neih ve lai? Ka khuaruahhar ngai mi pakhat cu ti kan fale hi sianginn absent ding khi kan ṭih tuk. Natein Sunday school kai lo ding cu kan ṭih bak lo. An va absent ding zong khi a pawi ah kan chia bak lo. Cu nih a langhtermi cu a va cawnpiaktu zei va rel lo maw va si maw? A caan ahcun kan va dam lo pakhat khat thil a can caan cu a um lai hme teh. A si ko na tein Khrihfabu pakhat ah kan um ve kan ti ko ṭung i kanmah le kan zawn cio i kan i biatak lomi hi kai cu ka khuaruah a har pah ko ma hi. Nikum ah khan kan fale deirar ka check le ka van luh ka te ah khan ka va phak khawh lomi cu tampi um ko lai mu. Asinatein 316 chung min ai pemi chung bak ah khin 80% lawng punghman te sang a kaimi kan si cu. Cucu Sofia nu 80% cu tam tuk ko hme cu i lawm ko hme nan ka ti ko la ka ti bak ve. Asinain 20% kha khoi khoi ka dah an um. 20% kha va um ko hna seh kan ti la maw? Ti hlah e, lam kan sial piak hna a hau ti kha tuchun caan ah a thar tein van chim ka duhmi si. Amen. Atu kan chan hi nai hrawnghrang cu khua ka ruat ngai. Atu le a sit zong hi thleidan a har tuk cang atu lio hi. Mi pakhat nih bia kan chim le anih hi toidor ngai in ma bia a chim a ralchiat me a si ti zong hi kan thleidang kho bak ti lo. Hi mi nu hi mi pa hi a ral maw a ṭha a ning he a hngal ti zong hi kan thleidang kho bak ti lo. A phunzai bia maw a si biatak hme a chim ti zong hi kan thleidang kho ti lo. Cu chan bak ahcun kan um cang. Mah hi chan kan um lio ah hin zeipaoh va si ko seh kan ti sual a si si ahcun kan van hlohthlaunak ding caah hin caan zeimawzat hmanh khi ai duh ti lo ti hi kan Bawi Khrih min tein thazaang pek kan duhmi hna a si. A hlan lio ahcun mu mi pakhat kha sizung kan phak tikah aw sizung a phak ahcun a thi sual lai maw tiah kan lungre a thei. An nun damnak ding caah thla kan cam. Nain atu kan chan ah hin cun thihnak ding ah hin zawt a hau ti lo. Zaw lo bak in kan thi ko cang. Fak lo bak hin kan lo tlau ko cang mu. Mahi si ca hin dawt tukmi ECBC Khrihfabu vialte na ṭuanvo ka ṭuanvo hi Bawipa sunparnak ding caah hin tlolh hlah usih ti Bawi Khrih min kan sawm duh ko hna. Kei tham cu fale cawnpiak ka thiam lo. Kei tham cu ka fale nih ka chimmi an thei ti lo le kan ti cio ko. Kei zong ka ti caan tampi ve. Asinatein zeitluk in thil hme na ngeih kha biapi bak lo. Aho sinah dah na phakpi timi tu kha biapi. Amen. Nai CE teacher te Bawipa nih a kan zaangfah tuk ve le thlacamnak te kan neih ve lio ah tehte kan khang hna. Caan nih a kan za bak lo. Ni thum kha kan i za bak lo. Bawipa zaangfahnak in peh ṭhan ko hme usih a timi zong kan um. Cu ah kan nau pakhat nih tehte a khanmi van chim ka duhmi cu kei cu tehte hi ka khang lengmang. Zeiruang ti si ahcun khi midang kong pi va chim lengmang nak khin kan mithmai ka ummi nih an tonmi kan chimmi nih zeitluk in dah kei cu thazaang a ka pek tuk tikah te mah kan nau zong cu tehte ka khang la le na duh maw na ka onh maw ka ti lo va khang te a ka ti caah ka khan mu. Tehte ka khanmi pawl hi anmah hal ta lawng ka chimmi zeihmanh an um bal lo. A chimmi cu a ngakchiat lio ah hin milu le sidawh dang rak si. A chimmi pakhat te kannih zong chuak pahmi cu hiti zapi kan um lio hna hin a ti. Na mit au kan in zoh kan in zoh hi hrokhrawl na si ti hna an rak ka ti ti. Sianginn kainak ah pakhat khat ah hin thil khi thil ṭhalo timi thil ṭha timi zong khi he ti a san duh ngaimi ka rak si ti mah hin ka rak ṭhalo tuk ti cu i ka ṭhat lomi lakah kai huat cemmi cu hei ti cu aw ka ihnak khan a lutmi paoh hi cu ka thin an ka hanh tuk ti ka ihnak khan luh hrimhrim ka duh ter hna lo ti sianginn ka vun kai ka vun lawi i ka innka tlawmpal te a rak i on ahcun ka buai ti ko cu. A chimmi pakhat te cu mah ahcun ee a ti. Voikhat cu ka nu kha sianginn ka van lawi bak ah ka nu nih ka ihnak khan ka ihkhun cung te a khup ai bil thla a rak cammi ka hmuh ee ti. A nu nih thla a rak campiak tawn i khan ni ngelcel te kha a thlacam a rak i lak lo ruangah a fapa nih a rak hmuh man rak si ṭheo lai cu. mah thla a cam lio te ka hmuh caah khan aw ka nu zei ruang dah cuka cun na um ti khan ti ngam loin khan a thli tein ka lan ti kha ka fianmi cu aw ka nu ki inn ah khan chungah rak ho dah lut lengmang ka ti ka thinhan mi hi ka nu pei rak si ko hi ti kha kai fiang ti cu a chim chihmi cu mah nak thok cun ka nu nih hin a ka dawt ka nu nih hin zeihmanh kai thlennak ding caah a ka cawnpiak lo nain thla a ka campiak ti kha kai fiang a ti atu ahcun Bawipa nih khuaruahhar in ti kan mino ca zong ah hman cuahmah mi si cang. Kan hnu te kha Kentucky ah ka va kal. Nihnih kan um le nikhat chung hi cu ka hmai chia ce cua. Cucu a ruang a um. Chung le khat tlawn ah va si ko na tin ka ngaihchia ngai. Zei ruangah ti si ahcun US ka rak phak ka te i Sunday school ka rak chimhmi laksawng zong a rak la pengmi nun zadawh zong ah rak sawng rak la class chung i cathiam zong ah pahnihnak a lak lo le pakhatnak a rak lakmi pa kha kum kum 15 thongtlak ding in biakhiah a rak si. Cucu pawngkam mi chung le khat ka hal hna tikah zei ruang dah tihin a si tiah kha tluk in duh a rak nungmi kha kum hra kum hlei khat a si lio mah tluk duh nungmi kha ya tihin a si khawh tiah ka hal hna tikah cun tihin an ti. State dang an i ṭhial hnu in a nu le pa nih dawr an lak, grocery dawr an lak. A nu he a pa he kha pak ah khan chun chun zan zan um tikah cun a fapa nih um har cang. A um har tikah zeidah a tuah? Hawikom ṭhalo kom, gangster, gangster hmanh ah khin an bawi bak ah ai cang ti si. Kan pa kha a zeiti si poah a mui hong ka hmuhter ko ka ti le thong a tlami hna min list kan van zoh tikah ka zoh le amah hrimhrim a lo lo. A hmai bak hi ṭhatṭhu khat. Ka zoh bak hi kai pheh lo, ngui ngui thlak bak hin ka ṭap ko. Cu nih a hei hmuhsakmi cu ka han nulepa vialte hna kan fale hi atu a ṭha tuk komi zong hi aw hmailei ah khin hihi an va si te la ti hi amah kan khang kho bak lo. Bawipa nawl kan ngaih lo ahcun, Bawipa pakhatnak ah kan chiah lo ahcun, Bawipa kan hrelh sual a si si ahcun, kan fale an chuahka i kan duh tukmi hna, an hnak hmanh kan dawp duhmi hna kan fale khi kan ṭah zongah zeihmanh a poi lomi an si te ko la. Hi caah hin atu lio te hin biakinn an phaknak ding caah a phunphun in khua kan khan a hau. Atu kan nih department zong ka nau le tete idea ṭha ṭha an nei kai lawm taktak. Kuma kan fale biakinn an phaknak ding caah hi hi tu si law ṭha hnga maw an ti. Biakinn an phak lo ahcun Pathian bia an theihnak ding cu tlawm tuk cang cu teh. Atu ah kannih zong gospel project timi kan hmang lai kan ti. Phaisa tampi dih ding si. Cu lawng hlah, kan fale na nuamhnak ding ca activity phunphun phaisa tampi risk kan chiah te la. Khi tikah khin maw a soisel le a si khawh lonak lei biachimtu si sual hna hlah usih ti kha ka han Bawi Khrih min tein kan sawm hna. Kan caan kal thluahmah caah ka hin donghnak lei te ah ka van chok pah ko lai. Hika hin mi pakhat kan hmuh rihmi hna cu mibu an si. Mah biabu hna cu Bawipa Jesuh an rak zulh ah hin Caang hnihnak kan rel si ahcun mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. An zulhnak a ruang a um. Dam an duh ruangah an zulh. Khuaruahhar hmelchunhnak tuah a duh ruangah an zulh. A si ko natein hi mirun hna hi sau an khan lo. Kan van rel thluahmah i caang 60nak ah kan van rel tikah cun zeidah a cang? Bawipa Jesuh nih a van cawnpiak ciammam hna le keimah hi ka thi nan din i ka sa nan ei lo ahcun ee ti te hna a van cawnpiak hna. Nan ka zumh lo ahcun ka pa sin nan phan lai lo, keimah hi lam le biatak cu ka si ti a timi pawl hna kha a van cawnpiak hna i an vun fian khawh lo tikah ah a cawnpiaknak har tuk an ti le kan kir lan ti ko cu. Kan Bawipa Jesuh bak nih a hal hna, zultu bak kha auh hna le nan nih te nan i let ve la maw ti ko hna. Nan ka zul ve ti la maw, nan i let la dah ti hna. Hika han a fiang ko mi cu kan nih cio zong kan ton bal lomi harnak kan ton tikah kan hmaika piahtana a um tikah ah ka cu ka ti kho la lo ti i let a fawi te. Sorry. Kannih ECBC Khrihfabu hi thawngṭha ngaimi paoh cu mibu Bawipa Jesuh cawnpiaknak a vun har caan tikah le an rawl a ṭammi a pek hna lo tikah ai let vemi Khrihfabu member si hna hlah usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Amen. A donghnak bik te ah Bawipa Jesuh kong tein van donghter ka van duh. Bawipa Jesuh nih ka hin caang 14nak ah cuka i a ummi hna nih cun hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah hi pa hi vawlei cungah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko an ti a ti. Caang 15nak ah vun pehmi cu an van zumh cang, an vun zumh cang tikah Bawipa Jesuh nih ai fianmi cu zeidah a si ti si ahcun hi mipi hna nih hin an ka thangṭhat, an vun ka cawnglawmh tikah hin keimah ta a si lo ti ai fiang. A ka thlahtu ka pa ta a si ti ai fiang. Amen. Siangpahrang i ser awk an van timh bak i an ka hmuh la ti a theih bak khan lo pher a kal ti bak ai ṭial ko. Kannih cio zong Bawipa nih a van kan cit ve caan la bantukin kan cungah a van kan cit i a sunparnak a kan hrawmh caan te ah khin maw keimah ka si ko rua, ka thiam ngai ruangah si ko rua, aw ka thiam tak rua, ka ti khawh tak rua tim i ruat sual hna hlai u si ti hi Bawi Khrih min kan sawm duhmi hna a si. Kei tihin thla ka cam tawn. Bawipa, keimah hmang in maw midang nih tukforhnak tong sual hna hlah seh ti hi kei thla ka cam tawn. Cun Bawipa, sang tuk in na ka cawi ahcun kai phorhlaw lai le ka tlaknak a san sual lai caah hramh bantuk tein a niammi hong ka siter ko ti hi thla ka cam ve tawn. Cu hramh bantukin a niammi ka sinak ding caah cun harnak ton tampi keimah cang tein ka ton ve ti cun kai ruahnak tein ka ton rih lomi tampi um. Hurricane a rat tikah, storm tampi a rat tikah thingkung sangsang an tlu, a tlu lomi cu hramh lawng si. Zei ruangah a niam tuk caah. Atu ah Bawipa nih kan mino hna an hman hna, kan pale hna Bawipa nih an hman hna. A phunphun in kanmah le kan zawn cio Bawipa nih a kan hmannak ah maw mi i teinak ah hman in anih a thiam lo, keimah nih ka bawmh chom, keimah nih ka ti chom ti in maw kan ka in chuak sual hlah seh. Bawipa thawngin a si ti tu in ti hna usih ti kha Bawi Khrih min tein kan sawm duhmi hna a si. Brookie Lingerwood timi praise and worship leader Hillsong nih an hman takmi nu te khi ca a ṭialmi pakhat te ka rak relmi ka thinlung ah caam ngaimi cu tihin bia an rak halmi a lehmi hna si i Brookie Bawipa nih an hman tuk Zei bantuk minung tamnak, minung buai cur i kan van um zongah nangmah nih worship na van kan hruai bak ahcun aw Bawipa umpinak hi kan tep tuk ee. Nangmah thawng bak in a si ti i an van ka ti caan ah khin a ti. Rose par pakhat te an ka pek bantuk tein ka cohlan a ti. Mi pakhat nih thangṭhatnak bia an van ka chimh tikah nangmah thawng in nangmah thawng in hihi kan si nangmah thawng in tihi can kan phan an van ka ti tikah khin rose pangpar pakhat bantuk te an ka pekmi bantuk in ka cohlan ee a ti. Minung pathum nih an ka ti ahcun rose par pathum an ka pek tiah kai ruah a ti. Natein zanlei zan ka it cang la ka ti thla ka cam ah khin Bawipa tuni i pansi an ka pekmi vialte nangmah kan pek tiah Bawipa a ka thlahtu a vel a ka hrawmhtu hi rian a ka petu pa kha bukhe ka pek tawn ee a ti. Cucu kannih vialte zong si ve hna usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Amen. Paul zong nih a ti, hi rian ka ṭuan khawhmi hi keimah nih ka ṭuan ka ti khawhmi a si lo. A ngaingai ti ahcun a vel ka cung i a ṭuanmi kha pei a va si ko cu a ti bantukin kannih vialte zong kan fale nih Bawipa sunparnak hmu hna seh ti kan duh. A biapi in kan Khrihfabu chungah Bawipa dawtnak a thei ve rih lomi nih thei hna seh ti kan duh. Kan mission tungtlangpi ma hi a si. Cu kan chim peng. A sinak dingah nangmah ṭuanvo na nei, keimah zong ṭuanvo ka nei. Cu kan ṭuanvo cu a fawi hrimhrim la lo. Pakhat te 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 ka vun khan la le mah vial khan kei ka caan cu donghnak si ko lai. Ka chung le sinah cun ka chim cang rua tiah ka ruat. Kan hnu kan nih hi Basaida group kan si le Basaida sang ah khan kan pa kha interview an tuah. Sianginn ka rak dih ka te kha si le biahalnak an tuah. Soso pa zeitin vei soso nu le tihin a si ṭung le zeitin thla nan khuasak ning si van kan chim ko tu an ti ah nan ka hal cu te kan chim hna la hei ti le a hei chimmi cu a caan ah cun a ti kan nu biatak thlak hi degree chim awk a tlak lomi te hi bachelor te va si ko mi hmanh Bawipa sunparnak ding caah ka ngah ve lo cun a si kho lo cu te ti ai zuam lio ah hin ka rak tuar tuk ve ti cu zeitindah a ti ti si ahcun a caan caan ah a ti ka ngaih tuk ah hin ti ka ngaih tuk ah hin Rim kan nei tikah ho rim kan nei le kan nu a angki suk ding a chiah cangmi angki hna ka va kal le ka va hnim ti cu. Cu tubang hna cu cuka pulpit cun chim tu nan ka tim men la. Mah bia nih khan fak kan ka thin nga rim tuan. Oh, kan pa pe ka rak philh tuk hi ti kha ka rak ruat. Kan lawipa cu kan i si makha interview an tuah zan kha kan lawipa cu kan i si bak kha bia hna ka zei ruang na chim ka ti la a si riang ko cu te a ka ti cu zia na ka chim lo ma bantuk na ka ngeih tuk hna na ka chim lo ka ti aw final exam ti hrawng lonh na ka le final exam ai pe tuk lio hrawng ai pe tuk lio hrawng ka vun in ngei tuk ah khan hmete aw kha lio i hna kan hnawh ahcun Thla na cam tawnmi te kha na philh maw? Bawipa, mi a tukforhtertu ka siter hlah na timi kha keimah nek in na ka cam hnawhmi si rua ka ti ti. A si tak cu keimah na ka ti hrami thla na cammi si rua ka ti le an tukforhtu ka si la ka ti le kan ngeih tuk zong ka chim ngam lo ti cu ka hei chim duhnak cu ti ka dawtmi vialte hna Bawipa caah kan i pumpe cang la kan ti ahcun nangmah lawng na si la lo na pawngkam mi ca zongah hin risk a hau. An tem ve a hau, an tuar ve a hau. Khi tikah khin chuak lak in, aw anih nih Bawipa sunparnak ding caah amah thawng in Bawipa nih sunparnak a co. Bawipa thawng in anih nih Pathian dawtnak a rak thei lo nain Bawipa dawtnak a theih timi kan si ve nak ding caah hin Kawl Mirang holh ka van i hlan ta la. Let's play our part. Play your part. I'll play my part. Kan pumpak cio i kanmah kan zawn cio kan ṭuan lo a si si ahcun kan i rinh viar ko la. Kan i rinh viar la le kan i kan hnuk thluai mai ko la. A hi ceu a hi ceu ka ti tikah phun dang a ruat hlah u kan ṭhangcho la lo. Kan tolh thluahmah la. idol kan si la. Zeihmanh kan tuah ti lo ahcun kan tla thluahmah ko lai cu. Hi ca hin Khrihfabu ECBC Khrihfabu member pumkhat Khrih ah pumkhat kan sinak hi maw ah a keimah tel le tel lo tham hna cu timi lungput nei bak hna hlah usih. Hla cawn zongah thil hmete tuah zongah a hi bang hna cu ti lo tein kal ṭi viar hna usih ti kha ka hin Bawi Khrih min tein kan sawm duhmi hna a si. A donghnak donghnak taktak te ah khan ka te khin mei te na von kan hmih piak kho ahcun kan ni kan hmu kho lo le van zoh hna usih law zeitluk in dah nangmah na biapit nangmah pakhat te na tuah hnga dingmi na tuah lo ruangah Bawipa nih sunparnak co loin Bawipa a muihmai a chiatnak te kha ka te hin video te zoh ti ding Bawi Khrih min kan sawm hna le mah vial kha kei ka caan cu si ko lai. 你是怎么搞的？哎，谁？A sunglawi tuk hringhran kan caan a donghnak lei hong si ko caah keimah kha ka hong dir lalek lo le tlawmpal tein caan ka van i lak ve lai. Upa hawi nih cun a donghnak i sau nawn biachim kha an hua ngai na tein tlawmpal te ka van chim ve ta lai. Hi bantukin a sunglawi tukmi caan ah tanglei in siseh, cunglei in siseh, caan tling tein a kan phanpiaktu kan nu le kan pa nan dihlak cungah lungnak chim cawk lo kan nei timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Tuzaan nubu caan hmannak ah khan an ṭial an hrelhmi te group song ah khan Pi Dawt Ṭha Khun le hawi kha an hong si te lai timi te kha van in thanh ta ṭhan hna zong ka duh. A donghnak lei kan hung phan ruahmah cang. Kan Khrihfabu hi minung kan tam ve cang le caan tin lengmang hi a har ngai i nihin ni ah tu pulpit committee upa te nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A hlei in tu chun hi a sunglawi khun rua tiin kan ruah kan zoh la kan ṭhut ning hrim lak ṭelh lak ṭelh tete hna na van kan tuah thulh le a sunglawi taktak a ṭha taktak. Hika hin caan kan thiahmi hna chungin rian ṭuan dingmi zong an um ko natein caan a sunlawi ning upatnak caan pekmi ṭihzahnak upatnak bu te he fei rian zong kaltak in caan a kan hman piakmi zong an um ti kan theih tikah hin kan lawm tuk hringhran. Cu lawng si loin kan CE director zong Bawipa nih nikhat hnu nikhat a hman chin lengmang. Kan Khrihfabu caah hman i miphun caah hman i amah a peng a ram kauhnak caah Bawipa zong nih hmang chin lengmang ko seh timi te zong kha van chim ṭhan zong ka duh ko. Van chim lo awk a ṭha lomi mino nan cungah lunglawmhnak kan van chim ṭhan ko rih lai. Bawipa ṭha kum khat hnu kum khat nihin hna le bang cu ṭhutnak hmanh i tum lo tiangin Bawipa nih thluachuah a kan pek i Mino hna US ram ah a vaivuan i an innchungkhar an khaan chung hmanh ah ai thlau cuahmah mi minung tampi an um lio ah kannih Khrihfabu hna Bawipa nih vel a kan nei, Bawipa nih a kan dawt i an ṭhutnak hmanh tlum lo tiangin Bawipa nih amah biakinn thiang ah a ratter khotu hruaitu a ṭhi hruaitu kan pastor te kan hruaitu pa hna si hna seh a lungthin ai thlek i hika i amah thongṭhat ding a rami mino hna nan zate cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te zong van chim ka duh. Biathli te mino sinah ka van in chim ta hna la. Biakinn i nan van rat i hika nan ṭhut ah hin a pakhatnak ah zei le si ti si si ahcun vei inn nan umnak in nan i dawh deuh. A pakhatnak. A pahnihnak ah vei ah hika nan um tikah hin hla nan sak tikah zeitluk in dah holh ah le ca ah nan ṭhancho timi khi mithmuh kuttongh in kan in hmuh hna. A pathumnak ah sianginn ah nan retheihnak inn ah nulepa nih thazaang peknak kan in thiam lonak hna vialte kha nan hon rat i nan hong chuah tikah hawi le kom he nan um tikah nan lungthin a ritmi vialte nan zaangdamnak hmun ah biakinn hin nan hman. Cu pathum cu a sunglawi tukmi si. Cu pinah bonus Bawipa nih an pek hna la. Hi tete nan a dawh lengmang ahcun nupi ṭha va ṭha nan tong la timi te zong kha van chim zong ka duh ṭhan. Cu lawng si loin nu le pa hna zong nihin ni ah mino hna hi vialte nan senh hna kum 16 kum 17 te lawng a simi kha inn ah chia lo tein biakinn nan rattermi hna hi inn ah kan nu le fale holh le ca kan chimh khawh lo bia kan ruah khawh lomi hna an herhmi kan pek khawh lomi hna kha Bawipa nih hika in a pek hna. Cucaah cun thlah peng ko rih hna u sih. An um an kalnak tu cu nu le pa le hruaitu kan si bantukin kan ngiat zungzal i kan hlet zungzal ding cu si. Hi bantuk hin nan nan fanu nan fapa hna hi inn khaan ah benhter loin hi bantuk tein chuahter zungzal ko hna u sih timi kha a donghnak te ah van in sawm ka duh hna. Bawipa nih in hmang chin lengmang hna seh. Hika kan hmuh hna tikah hin a pakhatnak ah Bawipa ai lawm i a pahnihnak ah nu le pa na lawm i a pathumnak ah hruaitu vialte kan lawm timi te kha van chim ka duh. Atu cu kan caan donghnak si cang caah Bawipa tu nih caan rem caan ṭha kan serpiak seh law hmaizarh hi bantuk tein ai tong kho ṭhan mi si hna usih law a donghnak ah Khrihfa hlabu 71 kan san lai i Reverend Dr. Hei Vung Chan Chum Hei thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Piano, please. A sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna. A ṭha bik khamnak sung bik kha man lo in a pek hna. Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak kan nih khamhnak caah mah cu Kalvari ah a thi. Kan zum ahcun kan Bawi a si, a nung ṭhan Pathian fa. Thihnak in a kan kham cang i a thi in a kan ṭawl. Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak kan nih khamhnak caah mah. Kalvari ah thi. Dawtnak in a tlinter dih cang, a mithiang hna sinah. Bawi Jesuh bia an zum cang, dindenak kha an hmu. Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak, kan i khamhnak caah mah cu Kalvari ah a thi. A zummi lung lawm in kal u, vancung ah ṭha in am, vawlei ah nan zumhnak bangin vancung ah nan hmu lai. Maw khuaruah harnak ngaingai Jesuh a kan dawtnak, kan i khamhnak caah mah cu Kalvari ah thi. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a kan khamhtu Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau umpinak lam hmuhsaknak lam hruainak cu tuzan lei Bawipa tlang thiang ah ra in Bawipa a thangṭhatmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.